Stă, stă, stă. Te-ai minunat? Cu tău, Gir. Hey, қазақтың YouTube-ы дамыпты. Біреуі жақсы, ал біреуі шайыпты. Сен білесің, кім құрметке лайықты. Арасында мен болсам, онда бастай лайықты. Hey, қазақтың YouTube-ы дамыпты. Біреуі жақсы, ал біреуі шайыпты. Сен білесің, кім құрметке лайықты. Арасында мен болсам, онда бастай лайықты. Ассалаумағалейкум достар, сіздермен бірге Нони. Менің қасымда Арман Пірманов, екеуміз Gang Peace ойын ойнайын деп жатырмыз. Hey, ассалаумағалейкум достар, кеттік. Ұстап ал лақтырып қайсет. Мұзғылайды. Шифт біт? Шық. Шығат шарсын? Қалай шығап? Секір. Опа, маяктан мен. Мен да. Я жібер мен. Стас, Нони, стас. Я кызып бардым, майк. Стас. О, болды, жібер. Жібер. О, қашқын. Ай, бы. Нони, ұстамен. Шарғы есет бі, Нони. Нони. Тұрда мен, өзіңді құтқарып алайын мен. Мен құтқарып. О. Құтқарсы, қоңсыз. Қоңсызша. Қалайсыз, ба, дейсіз. Өзім батып кетемін. Короче, эй, о май, түскен болды. Дай, шық. Оба. Мен тартам. Азылды. Блин, оң қолымен қалай ұстап отырмын? Жер. Да. Юба, үстіне мен кеттім. Міне, түсіндім. Так, нам мен ұстаймыз. Тота. Мен ұстайсың, ей. Тота. Ұстос? Мә. Ұрлан мен, немен ұрлас? Ей, жібер. Емнің қасында. Біреуін басып тұрасын, екінші мен арасын. Арманды ұрып атық, достар. Секіп кет. Ұстас! Шық. Шығамай. О. Тоқта. Өй! Ой, астына түсіп кеткен сол. Иә. О. Опа! Кім ұтты? Өй! Мен шықтым, бірге шықтым. Суда шығып кеткен ғой мынау. Да, Нони, шығып кет. Мен қалай жұмыс. О, шығып кет. Бергел. Ана екі стрелканы басып тұрасың, екі қолмен ұстап алады сол кезде жабысып. Шық. Сен қалай суға түсіп шығып кетті екенбіз? Сол шығып кетті қой сөйтіп. Жер. Сілкіп. Әй! Мә. Немен ұрласың? Ағылшынша М әрпінің қасында стрелка бар ғой, екі. Мал батып кеткен ғой мынау. Ал достар, біз екінші картада. Тиспе маған. Мына жерді көріп кетейік, мына жерде не бар екен. Көріп кетейік, тұт, көріп алайық. Көріп алайық. Так, есік бар екен. Есік бар. Опа! Мә, астына қара. Аста тастау керек қой сені. Матрица. Эй, ойнан. Тут. Ё-моё, қалай раунд. Тогда қосылма, я видеатр қосылма. Қосылмайды шығар бүгін. Тогда кананы видеатрына қосылмайды. Таста жерін. Өзіңді бірге түсіп кетесің бе? Мен сені ұстап аламын. Оп. Мен сені ұстап аламын. Ұшпа. Жүрмен, жүр. Да. Кім бірінші түсіп? Мә. Ей, мен астында сен түсу керексің ғой негізі. Мә. Сен қалдырып тұрсың. О, Нони кетсет ойынсыз. Қалай мен ұтып ойынсыз? Мен жеңдім. Бұл жерде дайын болу керек. Қансың сен? Мен емін, мына жақтамын. Сен қайдасың? Мына жақтамын. Нәттіммін. Опа. Оп.
Эй, эй, жібер! Жібер! Эй, мен доқтырмын! Йо-мой, қалай сен? Мен сені көтеріп алдым ғой. Спать. Қараш, қараш. Бейджат, қосылды, бейджат. Эй, сен доқтырсың ба, неменесің? Күт! Білім. Эй, жібер! Бие қол марзы. Опа! Ұштық, ұштық, ұштық. Ұшпадық. Оу, шоу! Йо-мой, тағы да арман! Не от кетті, бірген! Йо, на жақта да вентилятор бар ма, не? Ортада жүр керек. Мә, мә. Тот-тот-тот, секір! Ой, секір! Секір, секір, бауырым, бауырым, бауырым! Оу, отыс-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 
Сосын номи оразын бейт, номи оразын бейт. Бирге, бирге, бирге. Мә. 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 Темир чыкты қазір. Мә. Мә. Сосын. Мә. Осы куда ты сен? Маған қара, маған қара. Маған қара. Қадыр көп. Қадыр көп. Қадыр көп. Қадыр көп. Маған мен мен фигурам арсы брейкден сөйлеп отқызым. Көрдім брейкден сөйлеп. Тоқта. Опа. Так. Опа. Дайын тұрай. На, на, ол мен ұстай. Аха. Сен не еқіп тұрсың, салы бірап? Еқ қолмын. Брат кетсей. Кәрі екі аяғың асмаға кетіп қалады сен. Брат қара. Фигура. Фриз. Бэкданс. Мандай істеш. Мандай істеш. Фигура. Мұне, мұне, мұне. Дай, дай. Йоу, мұне. О, тоқтат, тоқтат. Мә, мә, мә. Мә, мә. Талдыртсаң бір сені. Талдырма, талдырма. Мә, мә, мә. Ей, не ауырма ерсін, не ауыршай. Ор, ор, ор. Немен ұрватсын, но не. Немен ұрватсын. Ұста, ұста. Немен ұрватсын. Терк бұда. Жүр, жүр, жүр. Жүр, жүр. Жүр, жүр, жүр. Ка! Бөлін! Е, болмайды, арам. Онас. Ұста, лақтың Қалай ұрбатыс ана қолыңын? Әмнің қасындағы күнөккілер қо, тағы да талдыртсаңыз ғо, мә, мә. Ұста, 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 ұста! Әй, екемізді ұшқын. Мен ортаға түсіп тұрып алайықшы, ортаға тұрып алайықшы. Сүкідеміз ортаға тұрып алайықшы. Бауырым мен ұту керекпін. Мен ұту керекпін. Мен фигурамызға қара екеміздің. Құладың, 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 Нони. Сен құладың, сен құладың. Сен, сен, Нони, сен. Сен, брат. Е, болмайды қолымын ау, е. Мен жеңдім, достар, тағы да мен жеңдім. Камаз! Бергіле, Арман. Кеше? Мен отам көп, барат. Мен қолым бар. О-о-о. Мен отам, мен отам. Мен, мен, мен. Сен емес, мен отам. Жоқ, мен, барат. Мен. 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 Та-та-та, секірсе, ерек болса, кел. Секірші. Да-да. Сауалам, барат, кел, секірші, сауалам. Сауалам, секірші, барат, кел, секірші. Ете, ана жерде, ана жерде. Түскін, түскін. Ебай! Сегіресін ба, мен сегірейін ба? Оп! Оп! Ой, ұстақ бол! Бәлі! Түскіттің ба нен? Жоқ, астында, балонның қасында. Кәне, тоқта, мен сен көре алмай мен, мүшік мен көре алмай мен? Балон астында. Енді? Қаз, тоқта, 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 мен саған түсем, қаз, тоқта. Қат, ода, ода. Енді? Е, балон ұстама, езіп кетесін, е, балон ұстама. Тоқта. Тоқта, тоқта. Е, бұл жылжиды ғой бір бәле. Иә, жылжиды. Сіз немен жылжып отырсыз? О, не өтіп кетті. Эй, эй! Бұрқама, бұрқама байқа. Күші қамай қалды, күші қамай қалды мұн. Брат, күші қамай атыр уже. Мен күшім көп қарсы. Тоқта, тоқта. О, оның қара, оның қара. Тоқта, тоқта. Қалай қы, тоқта, тоқта. Давай, нони, нони, мін. О, о. Нони, кесін, уйын. Разгонмен ба? Ұстақ, ұстақ, ұстақ балдың ма, ұстақ балдың. Ұстақ, ұстақ. Тоқта, тоқта. Тоқта, тоқта. Мен түскен мәлі! Тағы да нөне кезеді ойыз. Опа, на! Қашты, қашты. Так.
Так. Кашпай бергел. Изине койнып атсың ба, кане күтөмөн сен. Бергел, бергел, бергел. Аа! Э, бергел. Э, аны сынады экен аны жер. Я, я. Со труба менен урууга болот еще. Опа, трубаны алдым. Да ну. А, мен трубаны алдым. Кел. Мә, мә. Мә. Э, тоқ екі трубаны алдым. Я пошел нахер, не ешь, но не кизет. Не следер мого. Я, на жақта лестница бар екен. Стоп, да? Қақ барсың бергесе? Қашып барадым мен. Я пошел нахер. Ойналай меня, ойын. Я не үшін, бля! Разработчиктарды сатып алғам ғой мен, Нониға жеңісті берсін. Қазі сразу қарайлай сен. Бергер қашпай. Сен қашып құтатын болдың ба? Мә. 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 Тома, мен. Мә. Мә. Талып қалсың ғой. Талып қал, талып қал. Тоқта, тоқта, тоқта. Мен сен. Ен мен ұттым. Мә. Жекпе-жек ал берге. Мә. А, Тсс Труба, труба менге жатсын ба? Мал тұрпаңы тұрбас. Мал ана тұрпаңы. Блин. Ай, ай, ай. Тоқта, тоқта, жіберме, жіберме, жіберме. Жер, жер, жер. Бауыр. Жіберме, жіберме, бро. Жіберме, жіберме. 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 Жіберді мені. Ұстап аласың ғой сенден. Қалай ұрады? Баспен ұрасың еді, бұрдәлі. Жоқ, қолмен ғой. Жібер деймін. Талдым мен. Жіберші қол шашып кет. Так, былай, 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 былай. Қалай былай? Түсіне ғой. Оу. Мен не қалай ұстап? Мен не қалай ұстап? Мен не қалай ұстап? Мен не талып қойғанбыз ғой екеуміз де әрсін. Маған қалай жабысып алдың сен? Білмеймін ғой, бізде өліп қалды ма деп тұрмын. Ебай, қарасам астында тұрсың ғой. Ебай. Үш күп маған жабысып қойғансың ғой, ебай. Көзі жабысып қойды. Мен ұстап қалдым, сен ізінен келдің де менің жағамнан ұстап. Жағамнан ұстап қалдың сен. Я, достар, осымен осы видео аяқталды. Сіздермен бірге болған Арман Пірманов және де Нони. Ұнаса лайкты басыңдар. Басыңдар, басыңдар. Иә. Каналға жазылыңдар. Жазылыңдар. Арманның ссылкасы осы видеоның сипаттамасында бар. Кіріңдер, жазылыңдар. Иә, достар, давайте. Иә, осы ойыннан көптеген видеолар шығады бұйырса, күтеміз келесі видеода. Көріскенше. Oh,